Kesa dosing terang lapen Nobin Chatri SDB Chandra Chatri Anush Sharma Angbong alam kia puthak kaching wai pontu. Lason sekedam tang arwa cikloni pai engkoi rapli arni alam ki kachi phodut dorsing terang lapen Nobin Chatri Chandra Chatri Anush Sharma tuma phan pinpo habe atumpen insai pon long ledat. Ramtang jangni po cikloni pai kreket thomarni dorsing terang chin thong ake se amepu umla pher pathu akla malongke thong nok bela pen durga mala akumlin ke bipon trap petlong lepu Nobin Chatri Chandra Chatri lapen Anush Sharma tuma phan lamri hing pen kaching kya hud dorsing terang aphan meme henono kether ke hap ki putap ajok ke ramtang aru cikloni pai ramtang jangmi po cikloni pai kre troxi arni umla pher pathu akla malong kachapang samji aphan chingwa ching saiji pura arni hotpon lo bonsitame Nobin Chatri lapen aria songho tum wang vidat ajoksi raikoma saikhya tum wang rong pen ajok chingki chengwai ponlong letatlo Lason sila bangso arni amatsi puthot kachingwai ji aphan jangmi po cikloni pai engkoi rapli arni chin thong rong arak pin po arong along pathik ponlo bonta Raju Bhattarai aphan si latum bangke thom aphan chin thong rong arak an ke ponja aphan lamdon chipi pen patumi arni antame chingwai pon long letat Lasi patumi la thot sitame non ke bangji aru cikloni pai ner kep arni puthot karbiri cho rong arak pin po habe atum pen pathik pon thulo lasi kopi koson pone lake mo aporsi ethan po apen non abatai abang ke Nobin Chatri lapen aria sangho atama phan sitame ke wan thu vekji aphanta than pachin pontu News Desk report Biswanath Karbi Live